Nunarput aningaasarliorpoq aningaasaqarnerullu qanoq siumut aallartinneqarnissaa pillugu aallakaatitsineq una aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka tikilluaqqussavakka. Andreas Uldum, tassa una aningaasanut inatsisissaq ukioq mannamoortoq saqqummiukkakkit siunnersuutigivat 76 million koruuninik amigartooruteqassasoq. Sooruna amigartoortariaqartoq? Tassa oqaatigisariaqarpara piffissakilliorsimavugut aningaasanut inatsit suliarissallugu, tassa immikkuullarissagami ukioq mannamut aningaasanut inatsit ukioq manna suliarigatsigu. Nalinginnaasuusaraluarmi aappaagussamut aningaasanut inatsit suliarineqartartoq, taamaammat sapinngisannguarput tamaat pitsaanerpaamik angusaqarniarsarisimavugut, taama isumaqarpunga piffissaq eqqarsaatigalugu angusaq iluarisimaarnartupilussuusoq. Aningaasanut inatsit sunaana tamanna pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Aaqqissuusseqqinnerit piviusunngortinneqanngippata nunatta aningaasaqarniarnera ilorraap tungaanut aallarnavianngitsoq akileraartarnermut aningaasaqarnermullu siunnersuisoqatigiit siulittaasuannit oqaatigineqarpoq. Finansloven bekræfter, som den tidligere, at der ligger en stor opgave foran. Oqaatigineqareersutut politikerit annertuumik suliassaqartut aningaasanut inatsisissap uppernarsarpaa. Annerpaartaali tassalu qanoq iliorniarneq maannamut suli paasinngilarput. Taassumalu qulaarneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Vigtigt at få det på banen. Akileraartarnermut atugarissaarnermullu ataatsimiititaliap 2011-mi siunissaq unammillernartussanik ulikkaartoq ersarissisimmaguli aaqqissuusseqqinnissat eqqartorneqalerput. Grønlandsbankip pisortaata piffissanngorsoraa ataatsimiititaliarsuup siunnersuutaasa ilaat sulissutigineqalernissaat. Der ligger jo gode, Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit misissueqqissaarinerisa inerneri saqqummiunneqareerput. Taamaammat Naalakkersuisut piviusunngortitsinissaat piffissanngorpoq. Piviusunngortinneqassappatali tunngavilersorluakkamik piviusunngortinneqartariaqarput. Nunap aningaasaqarniarnera oqimaaqatigiissumik ingerlanneqalissappat aaqqissuusseqqinnerit pingaaruteqarluinnarput. Siger vi det jo også tydeligt. Naalakkersuisut akisussaassuseqartumik ingerlatsissappata siunissami aaqqissuusseqqinnissaat pingaaruteqaqaat. Derfor er de reformer, man tænker på, er også meget, meget vigtige. Aaqqissuusseqqinnerit aalajangiiffigineqarnissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata kajumissaarutigaa. Så derfor kan man sige, at det, der nu skal tages. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq politikkikkut aalajangertoqarnissaa piffissanngortoq. Aningaasaqarnerup ineriartorneranut pingaaruteqarpoq. Politikerillu suliassaat annertooq pingaaruteqartorlu utaqqivoq. Siunissamilu ataavarsinnaasumik aaqqiinissaminnut akisussaaffeqarput. Andreas Uldum, tassa naalakkersuisunngorputit, taava 2014-imi naatsorsuutigineqaraluarpoq 21 million koruuninik sinneqartooruteqassasoq aningaasanut inatsit 2014-imut. Maannakkullu ersarissivoq 240 million tungaanut amigartooruteqarpasilersoq. Qanoq tamanna aaqqissinnaavigit? Aningaasanut inatsit saqqummiussatta immaqa takutippaa illuanut saakkiartortikkipput aningaasaqarnerput. Kisianni aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut pisariallit ukiorpassuit immaqa ukiorpaaluit eqqartorsimasagut massakkut akisussaassuseqarluta taavalu aamma sapiissuseqarluta aalajangiiffigisariaqalersimagigut, kikkut tamarmik oqaluuseraat. Taama taanna suliassaq tigulluarparput. Taama maluginiarpara partiit suugaluarunilluunniit taanna suliassaq aamma peqataaffigerusukkaa. Taama susassaqartut, sulisitsisut taavalu aamma sulisartut kattuffii aamma suleqataarusussusermik takutitsisut taanna malugalugu qanoq toqqissisimanartorujuuvoq, suleqatigiissutissanik ulikkaarpugut. Jess G. Berthelsen, tassa illit SIK-mi 5000 tungaanut ilaasortaqarputit. Sooruna ajorinngikkissi aningaasanut inatsit amigartoornissaa? Tassa siusinnerusukkut misilittagaqarfigaarput aningaasanut inatsit sinneqartoortinniaannarlugu ilaasortagut eqqorneqartartut. Taamaattumik uagut SIK-minngaanniit oqartuaannarpugut sumut iluaqutaava aningaasaqarnermut inatsisissaq sinneqartoorpat taavalu innuttaasut atugarliorlutik. Taamaattumik SIK-minngaanniit ajoriffissaqartinngilarput, aningaasanut inatsit soorlu assersuutigalugu ukiuni pingasuniluunniit amigartoorluni ingerlagaluarpat pilersaaruteqartoqarpat tamatuma kingorna ukiuni tulliuttuni sinneqartoorsinnaalluni taava isumaqarpunga. Tassa illit ilaasortannut 5000 missaanniittunut una aningaasanut inatsit amigartoorneq ajunngilaq? Ja, taama isumaqarpunga, isumaqarpunga pingaaruteqartoq soorlu aningaasanut inatsisit suliarissagaanni taavalu ukiuni sisamassaannik pilersaaruteqarsimagaanni ukiut sisamassaannik sinneqartoortussamik. Taava uagut SIK-minngaanniit taanna ajoriffissaqartinngilarput soorlu oqartunga sumut iluaqutaava aningaasaqarnermut inatsit sinneqartoorpat taavalu ilaasortagut illuatungaatigut kaattut. Taanna uanga takusinnaanngittuaannarsimavara. Bent Sørensen, una aningaasanut inatsit suunuku unammillernartorileraat? Unammillernartuuvoq soorunalimi una imaat ukiut tulliuttut imaat amigartoorfissatut qiviarneqaraluartoq tassa unammillernarnerpaavoq aningaasaqarnerput milliartormat. Taannalu allisartariaqarnera pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tassa suliffiit amerlanerusut inuussutissarsiut siuarsaanerit annertunerusut ingerlanneqartariaqarput. Soorlu aatsitassarsiorneq eqqaaneqarsinnaavoq aamma. Tassa aalisarnerinnaq isumalluutigisinnaanngilarput aamma allanik isaatitsisariaqarpugut nunatta aningaasaqarnera annertusitinniarutsigu. Tassa lagkage milliartortoq agguagassarput allisittariaqarparput. Lagkage milliartorpoq. Anda Uldum. Ja, tassami oqaatigerusuppara aamma naak amigartooruteqaraluarlutik suli periarfissaarpugut aningaasaliissuteqarnissatsinnut. Sanaartornermut aningaasaliivugut taanna aamma kinguneqarluartussaavoq Jessi ilaasortaasa suliassaqarnissaanut aamma soorunami Sulisitsisut tungaanninngaanniit. Imaanngilaq aningaasaqarnerput ima ajortigisoq aningaasaliisinnaajunnaarluta pisugut. Aningaasat sulitinniarsarivagut pissusissamisoornerpaamik taamaammat aamma siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pitsaanerusumik suli aningaasaatigut naak amerlanngikkaluartut immaqa qanoq pitsaanerpaamik sulitissinnaanerlugit soorunami tusarusunnassooq tamanik ilisimasaat soorunami makku angutit taavalu aamma partiit allat tusaallallugu. Pissusissamisoorpoq. Pissusissamisuunngilaq amigartoorneq kisianni allatut iliorsinnaanngilagut massakkut. Ukiut taamaalereertut aningaasanut inatsit saqqummiullugu sipaarniarujussuarluta pissagaluarutta soorunami Jessi oqarneratut eqqugaasussat nalunavianngilagut kikkuusut. Taanna pinaveersaarsimavarput soorunami. Andreas Uldum, nunarput isorartoorujussuuvoq Kujataa Avannaata Tunuata tamaat. Uku 56.000-iisugut nunatsinni. Qanoq eqqornaveersaarniarpisigit uani aningaasanut inatsimmi amigartooqaffitsinni? Tassami taamaalereerpugut. Takuneqarsinnaavoq massakkut aningaasanut inatsit suliarput nunarput tamaat isigalugu qanoq pitsaanerpaamik inissinniarsarisimavarput. Taamaammat uanga oqarusuppunga allaqqunneqarsinnaasimanngilaq taamatut amigartooruteqarluni ukioq manna ingerlasariaqarneq. Sinneqartoortinniarsarisimagaluarutsigu eqqugaasussat suli annernarnermik eqqugaassagaluarput. Jess G. Berthelsen, uani aningaasanut inatsimmi susoqartariaqarpa? Tassa aningaasanut inatsit massakkut nalunngilara kisianni siumut isigalugu isumaqarpunga pingaaruteqartoq aningaasanik nutaanik isertitsinissaq. Soorunami sanaartorneq imminermini pitsaasuuvoq, taamaalilluni aamma ilaasortagut suliffissaaleqisut suliffissaqalissammata. Kisianni aningaasanik taanna pilersitsinavianngilaq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartoq aalisarneq eqqarsaatigalugu annertusaanissaq, avammut tuniniaanissaq, takornarissat aamma taakku annertusaaffigineqartariaqarput aningaasat nutaat isissagamik minnerunngitsumillu taava aatsitassarsiorneq isumaqarpunga aallartittariaqaripput taamaalilluni aamma avammut tuniniaalissagatta taamaalillutillu aningaasanik nutaanik aamma pissarsisalluta. Tassa nunatta aningaasaqarnera ilorraap tungaanut aallassappat pingaarnerpaarpaajuvoq aningaasanik nutaanik, tassa imaappoq aningaasanik avataaninngaanniit maani pilersissinnaavarput. Isaatsinissaq. Tassa isumaqarpunga Royal Greenlandip suleqatigalugu aammalu allanik aalisakkanik tunisassiortut suleqatigalugit sapinngisamik aalisakkat piareerlugit maanngaanniit nunatsinninngaanniit anninneqartarnissaat tamatta peqataaffigalugu sulissutigisariaqaripput. Taavalu sapinngisamik takornarissanik amerlasuut nunatsinnut tikisitsiniartariaqarpugut taakkua aningaasanik nassarlutik maanngartarmata. Taava aatsitassarsiorneq isumaqarpunga aallartittariaqalersoq isumaga naapertorlugu misissuinerit naammaleqaat, ukiorpassuit misissuivugut. Tassa assersuutigalugu isumaqarpunga Kuannersuit maannakkut tassa periarfissarsiuunneqartariaqartoq ajornanngippat allaat processi sukkatsillugu, Siusinnerusukkut ammarneqarsinnaanera isumaqarpunga taanna misissuiffigineqartariaqartoq, satsiakka naapertorlugit aamma aningaasaliissutit piareersimapput. GA-minngaanniit ilissi qanoq susoqarnissaa siunnersuutigisinnaavisi una aningaasanik inatsimmik? Tassa uagut ujartorparput aamma una imaat aningaasaqarnitta siuarsarnissaanut imaat oqallisiginissaa qanoq iliorlutalu sinaakkusiisoqarnissaa politikkikkut. Ilaatigut tassa imaat aningaasat soorlu ISC eqqaasaa nutaat qanoq ililluta taakku isertinniarigut maani nunatsinni aningaasaliisoqarniartoruna qanoq. Taavalu aamma tassani pingaaruteqarluinnartutut tassa ataasiarluta taasarparput tassa ima politikkikkut aamma tatiginartumik inuussutissarsiornerup sinaakkuserneqarnissaa pisariaqarpoq. Taamaaliortoqanngippat avataaninngaanniit aningaasaliisoqarnavianngimmat. Tassa aamma politikkikkut siammasissumik isumaqatigiittoqartariaqarpoq Kalaallit Nunaannut inuussutissarsiornikkut qanoq ingerlasariaqartoq. Aamma taamaaliornikkut aamma imaat siunnerfeqalersinnaagatta soorlu assigiinngitsunik politikkikkut imaat anguniakkanik saqqummiisoqaraangat aningaasatigut ineriartornerput nitsinni tapersiinersut ilumut suliniutit apeqquserneqartariaqarput. Tassa politikkerit pikkorinnerusariaqarput. Politikkerit oqaloqatigiittariaqarput, isumaqatigiittariaqarput, sunaana sammivik aallaavigalugu inuussutissarsiorneq siammasinnerusumik ingerlanneqartariaqartoq. Soorlu aatsitassat eqqaaneqarpoq, takornariaqarneq eqqaaneqarpoq, aalisarneq eqqaaneqarpoq. Tassa taakkuupput aamma inuussutigisassagut siunissami ila. Eqqartortuaannarparput periarfissarpassuaqarluta. Kisianni periarfissarpassuit nammineerlutik ineriartornavianngillat aningaasaliiffigineqanngikkunik. Andreas Uldum, tassani akinissanni periarfissippakkit. Isumaqataalluinnarpunga inuussutissarsiornermik ingerlatsilluarnissamut sinaakkutit taakku qissimittariaqarpagut. Pilerinartuusussaavoq nunatsinni suliffeqarfimmik aallartitsinissaq. Pilerinartussaavoq aamma suliffimmi tigusinissaq. Akileraartarnermut aamma taanna tunngasoqilussuuvoq. Taavalu aamma tunngaviusumik immaqa inuussutissarsiornermut atugassarititaasut, sinaakkutaasut, tamakku tamarmik aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannik suliniutiginiarlugit pilersaarutigaarput. Kisianni aamma oqarusuppunga massakkut aatsaat aallartilaarpugut naalakkersuisooqatigiit. Ukiamut naatsorsuutigineqassooq tamakku aamma suliniutigut, anguniakkagut amerlasuut saqqummiuttaqattaalissagut. Kisianni oqarusuppunga aamma taassuma saniatigut. Uagut anguniakkagut soorunami immaqa siammasigineqarsinnaapput. Kisianni soorunami oqallisissaapput aamma partiit allat Inatsisartuni ilaasortat oqallisigiumaarpaat aamma qilanaarpugut taakku qanoq inputseqarnissaannut suleriaqqinnissatsinnut. Taanna qilanaarutigisoqilussuuarput. Naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartuninngaanniillu aamma anguniarneqarpoq inuit amerlanerit sulisinnaalernissaat. Tassunga qanoq 5000 missaani ilaasortaqarpusi ilissi? Tassa ukua nunatsinni 2005 januaarimi suliffissarsiortut nalunaarsukkat tigummivakka. Tassalu takusinnaasara naapertorlugu tassa 4402 saaffiginnissimapput suliffissarsiorlutik. Tassa imaappoq maannakkut nunatsinni annertunerpaamik suliffissat amigaatigaagut. Taamaattumillu isumaqarpunga pingaarnerpaajusoq suliffissanik maannakkut pilersitsinissaq ilaasortat suliffigisinnaasaannik. Qanoq sukkatigisumik Naalakkersuisut suliniuteqartariaqarpat suliffissanik pilersitsinissaminnut? Isumaqarpunga tamatta suliniuteqartariaqartugut. Naalakkersuisuuinnaanngitsut, tamatta isumaqarpunga suleqatigiittariaqartugut maani suliffissaaleqineq millilerniarlugu maannakkullu qujanartumik tassa assersuutigalugu Royal Greenlandilu, GA-lu, aammalu KNAPK, SIK-lu akuttunngitsumik naapittalerput. Ilaatigut eqqartussallugu aalisakkat suut allat tunisassiarineqarsinnaappat, aammalu nunatsinni piareerlugit aalisakkat suut taakkuupput. Kisianni taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma suliffeqarfiit siusinnerusukkut aamma taanikuuara. Suliffeqarfiit allat soorlu elektronikkimik suliaqartut, sooq pitsaasumik ima sinaakkutissamik tunillugit maanga suliffeqarfimmik pilersitsinissaannut kajumissaarsinnaassanngilagut, soorlu qanittukkut aamma Danmarkimi taama pisoqartoq. Andreas Uldum. Tassami uanga oqaatigerusuppara aamma immaqa sukkassuseq, sukkaniarneq taanna oqaluttarneq immaqa pisariaqarpallaanngilaq, uatsinnut pingaarnerpaarpaajuassooq ataavartumik aaqqiisinnaanerput, silatusaartumillu aaqqiisinnaanerput, taamaammat Isumaqatigilluinnarpara Jesse oqariartuutaa sinaakkutit, taakku pingaaruteqartupilussuupput pilerinarsartariaqarparput. Taakku qanoq sukkatigisumik sinaakkutit ilissi sinaakkusersuisussaavusi? Apeqqutaavoq qanoq allorissaqatigiinnissarput. Pingaartillugu qineqqusaarutigineqarpoq siammasissumik aalajangeeqatigiittassasugut, isumaqatigiissuteqartassasugut. Taamaammat oqaloqatiginnikkut politikkikkut taanna pissooq. Taava piffissalersuisinnaanngilagut uanga massakkut qanoq sukkatigisumik taanna pisinnaanersoq. Kisianni suliniutit tamakku ingerlanniarpagut soorunami. Sinaakkusersuinissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujuuvoq tassa imaattoq aningaasaliinermi tatiginassaagaanni sinaakkutit ersarittut taavalu siammasissumik isumaqatigiissutigineqarsinnaasut pisariaqartorujuupput. Isumaqatigivara aamma taava tassa siammasissumik aamma eqqartuisariaqartugut. Sammiviliigutta eqqartorsinnaasariaqarpugut suunukua iluaqutigisinnaagut, suunukua aporfiusinnaasut assigiinngitsullu. Tassa nunatsinni imaattoq suliffissanik atorfissaqartitsineq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa inuup pineqartut, suliffeqarfiup pineqartut, pingaaruteqarluinnarpoq aningaasarsiornerput annertunerulernissaa. Andreas Uldum, innuttaasut siunissamut suut naatsorsuutigisinnaavaat? Tassa naatsorsuutigisinnaavaat politikerit ilungersortut, suliniuteqartut nunatta aningaasaqarnerata ilorraap tungaanut saakkiartornissaanut. Soorunami aamma arlaatigut innuttaasut sillimaffigissuat pilliuteqarsinnaanissartik. Atugassarititaasut ajorseriarnissaat sulissutiginngilarput soorunalimi. Kisianni allatut eqqarsarneq, immaqa qanoq taasarpaat. Eqqarsartaatsikkut taavalu ileqqutoqqanik immaqa allannguineq. Assersuutigalugu digitaliseringsstrategimi ingerlasoqarpoq. Inuit imminnut sullinnerulernissaannut aqqutissiuussisussaq. Qajannaannerusumik taavalu pitsaanerusumik akikinnerusumillu pisortaninngaanniit sullinneqarneq anguniarniaratsigu. Kisianni inuit amerlasuut soraarsinneqassanngillat. Qanoq? Taama soraarsitsisaqarnavianngilaq taamatut saaffiginnilluni ornigussinnaajunnaarneq. Taanna saaffiginnilluni ornigussinnaajunnaarneq taanna anguniagarinngilarput. Aamma kisianni soraarsitsiortornermik oqalunneq, taanna akisinnaanngilara massakkut pissutsit takutikkumaarpaat qanoq pisortat ingerlataat qanoq annertutiginissaa eqqartulerutsigu. Tassa imaassinnaavoq soraarsitsisoqariataartoq. Naluara taanna akisinnaanngilara. Piffissaq ingerlapallarmat Jess G. Berthelsen, illit siunissamut qanoq suliseriartoqarnissaa neriuutigiviuk? Tassa taakkua uteqqiinnarsinnaavakka soorlu oqartunga maannakkut 4402 januarimi 2015-imi suliffissarsiorlutik nalunaarsimapput. Tassa imaanngilaq ilaasortagut sulerusunnginnamik sulerusukkaluarput kisianni suliffissaq amigaatigaavut. Tassa uannut pingaarnerpaarpaajuvoq ilaasortat suliffissaqarnissaat. Taamaattumik suliffinnik pilersitsinissaq kisianni aamma ilaasortagut atugarissaarnerulissappata aamma pingaaruteqarluinnarpoq aningaasanik avataaninngaanniit maanga isertoqarnissaa. Taamaattumik una taakkua utertuarikka, sanaartorneq aallartinneqartariaqarpoq, aap, kisianni isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq aatsitassarsiorneq tassa aallartinneqartariaqarpoq, takornariaqarneq aallartinneqartariaqarpoq, taavalu aalisakkat piareerlugit, taamaalilluta aamma aningaasanik nutaanik maani nunatsinni eqqussinnaaniassagatta. Immikkoortoq siulleq naammassivoq, pulaartutsinnut Jess G. Berthelsenimut maanna qujavugut. Maannakkullu oqallisigissavarput, ja, tullinnguuttumullu ingerlaqissuugut. Aaqqissuusseqqinneq piffissami tulliuttumi ingerlanniarneqarpoq. Tassa aaqqissuusseqqinnerit aalisarnermut tunngassuteqarput siusinaartumik soraarnerussutisialinnut aamma attuumassuteqassalluni. Bent Sørensen, aaqqissuusseqqinnerit qanoruna pingaaruteqartigisut? Tassa pingaaruteqartorujuupput aaqqissuusseqqinnissat, soorlu aatsaannguaq uani eqqartuinitsinni siuliani aamma eqqartoripput. Aningaasanik nutaanik atorfissaqartitsivugut. Kisianni aamma saniatigut aamma qiviarneqartariaqartut tassa ilagivaat imaat aaqqissuussaanerput imaat qangali eqqartorneqarpoq, ukiut arlalinngorput aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ingerlanneqartariaqartut. Oqaasiinnaanikuupput massakkumut, suli kinguneqarnikuunngillat. Iluamillu tassanngaanniit eqqartuisoqarnikuunngilaq taava qanoq pisoqassua. Taanna tullinnguunnikuuvoq, utaqqiinnarnikuuvoq ukiut arlallit. Andreas Uldum, soorlu nammineerluni Bent Sørensenip oqaatigigaa aaqqissuusseqqinniarnerit ukiut arlallit ingerlaniarnikuupput amerlasuulli piviusunngortinneqassanatik. Qanoq ilissi piviusunngortissagassi? Tassa oqaloqatigiinnikkut, politikkikkut massakkut aalajangersimavugut ingerlanniarlutigit ukua aaqqissuusseqqinnerit. Massakkut ullumi imaluunniit upernaaq manna ataatsimiinnermi siusinaarluni pensionisiallu taakku aaqqissuuteqqinneqassooq. Naatsorsuutigaarput, naatsorsuutigilluinnarparput ukiamut utoqqalinermusianut tunngassutillu aaqqissuusseqqinnerit pissasut. Taava soorunami aamma oqarusuppunga suna tamarmi ingerlaannaq aaqqissuuteqqinneqarsinnaanngilaq aamma killeqarpoq qanoq annertutigisunik immitsinnut suliakkersorsinnaanerput. Taamaammat tulleriiaarusaassapput takkuttaqattaarlutik aamma taanna ukiamut pisussat utoqqalinermusianut tunngassutillit qilanaarnartupilussuuvoq aamma pingaaruteqarpoq oqallisiginissaa. Aap, maannakkut tikilluaqqorumarusuppakka illuatungiliuttut Sara Olsvig Anton Frederiksenilu. Tassa Inatsisartuni marlunngormat aningaasanut inatsisissaq siullermeerneqarnerani annertuumik oqallippusi. Sara Olsvig, ilissi qanoq suleqataasinnaavisi? Uagut massakkut isumaqatiginninniarnerni soorunami soqutigisaraarput siammasissumik isumaqatigiissusiortoqarnissaa. Uagulli ujartugarput maannamut tassaavoq kisitsisit piviusorsiornerusut takussallugit, ukioq mannamut aningaasanut inatsisissamut takusinnaavarput amigartooruteqarniarluni ingerlatsisoqarniartoq, taanna imminut ajorinngilarput. Kisianni ukioq ataaseq amigartoorniarluni ingerlatsissagaanni taava 16, 17, 18-imilu aningaasat tigussaasumik tikkuarneqarsinnaasariaqarput suminngaanniit isertissanerlugit. Taakkulu kisitsisit maannamut takusagut tunngavilersuutai suli takunngilagut. Taamaammallu uagut piumasarisarput tassaavoq tunngavilersuutissat aaqqissuusseqqinnissani sipaarniarnernik aamma taaneqartariaqartuni qanorpiaq sipaarniarnerluni takutitsisoqassasoq aammalu aningaasat akitsuutit atorlugit isertinniakkat qanorpiaq isertinniarlugit takutinneqassasoq. Anton Frederiksen, ilissi Naleqqaminngaanniit una aningaasanik inatsisissaq qanoq igivisi? Tassa ajoraluartumik ullumikkut killiffipput allanngortikkuminaattorujussuuvoq pissutsit taamaakkallartillugit. Kisianni soorunami tassunga uniinnassanngilagut, aamma Partii Naleqqamik siunnersuuteqarpugut assigiinngitsunik arlalinnik. Ullumikkorpiaq pissutsit qiviarutsigit, pingaartumik innuttaasut atugaanut tunngasut takusinnaavagut ajuittoqartut ilaatigut. Tassa nalunngilarput ilaqutariit inuillu inissianiit anisitaasimasut maannamut 300 sinneqarput, sulilu anisitaasussat 400 sinneqarput. Aaqqissuusseqqinnerit uani, aaqqissuusseqqinnernut qanoq peqataasinnaavisi? Aaqqissuusseqqinnermut soorunami peqataassuugut, kisianni takoqqaartariaqarparput maskiina massakkut ingerlasoq ajoquterpassuarnik ulikkaarpoq. Tassani takusinnaavarput suliffissaaleqisut 4000 sinneqarput, anisitaanikut 300 sinneqarput, sulilu inigisaminni anisitaasussat inuit aamma 400 sinneqarlutik. Taamaattumik maskiina tamakkiisumik ajunngitsumillu sulissappat tamakku ajoqutit ullumikkut akornutigilersimasagut unittariaqarput, aaqqittariaqarput, tassa. Sulisussagut. Andreas Uldum, tassa marlunngormat oqallinnermi paasinarsivoq aamma Siumukkut peqataanianngitsut uani aaqqissuusseqqinnermi aalisarnermi akitsuutit pissappata. Taanna qanoq ilillisi suleqatigiissinnaavisi naalakkersuisooqatigiinni akerlerigaa aningaasanik inatsisissamiut taanna? Naluara uanga suna oqallinni tusarnaarsimanerup, uanga paasinngilara peqataanngittoqarniartillugu, apeqquserneqarpoq aap. Kisianni paatsoornermut taanna aallaaveqarpoq. Uani akitsuusersuinissamut tunngassutilik soorunami ukiamut suliariniagarput. Peqataatitsissaqqaarpugut, kisianni saqqummiunneqarpoq, una pilersaarutigaarput, taavalu pelagiskimik qanoq aalisakkat assigiinngitsut akitsuusersornissaannut tunngassuteqarmat. Immaqa paatsoornermut aallaaveqarmat oqarusuppunga isumaqatiginninniarnerit massakkut partiit tamarmik naapereernerisa kingorna uanga isumaqanngilanga peqataaniarnatik oqariartortuartillugu tusarsimallugu. Kisiannili uanga misigisara unaavoq anersaaq nuannersoq suleqatigiikkusussuseqarneq partiini tamanna takutinneqartoq taanna uanga atorluarusunneruara. Bent Sørensen, tassa aalisakkanut akitsuusersuisarneq aamma eqqinniarneqarpoq uani aningaasanut inatsimmi. Ilissi ilaasortassinnut qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa una imaat, tassa ajoralugu tassa imaat saqqummiuttarparput una finanslovimi aningaasanik atorfissaqartitsineq malillugu akitsuutinik aalajangersaaniartarneq taanna peqqinnanngitsutut isigivarput. Tassa inuussutissarsiortut tusarniarneqartariaqarput tassani sunaana killiffissaasoq akitsuusersuinermi. Tassami aamma akitsuusersuinermi aamma imaat inuussutissarsiutit nammineerluni aamma aningaasalersorsinnaanissaq akornusersorneqarsinnaagami. Ilaatigullu aamma soorlu Raajat eqqarsaatigigutsigit ila, apparujussuarput ukiut siuliini naleqqiullugu taavalu Raajat akii qaffasimmata akitsuutit qaffasinnerpaaffissaminnik inissisimallutik. Tassalu Raaja ataasinngorlugu imaat matussusiiniarnera kilisaataatilinnut aamma artornarsilluni taamaalilluni. Soorlu taamaattut eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarput allanik aamma akitsuusersuiniarnermi qanoq uku isikkoqartariaqartut. Soorunalimi imaat uagut sulisitsisut peqatigiiffianinngaanniit imaat nangartanngilarput arlaatigut akitsuusiisoqarnissaanut. Kisianni naapertuuttariaqarpoq inuussutissarsiornerup aamma iluamik aningaasalersornissaanut. Tamanna ilissinninngaanniit Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumarsullu tusanngilarput. Oqaaseqaatitsinni erseqqissumik oqarpugut akitsuusersuiniarnerit aalisakkanut tamanut, tassami siunnersuummi allaqqavoq aalisakkat sinerissap qanittuani aalisarneqarsimasut aammalu avataani aalisarneqarsimasut tamakkerlugit akitsuuserneqarniartut. Taanna uagut aamma apeqquserparput isumatusaartumik akitsuusersuineq atorneqartariaqarmat. Taava aamma oqaatigaarput oqaaseqaatitsinni assersuutigalugu avaleraasartoorniarnermi akitsuusersuineq assigiinngisitaartumik suliarineqartariaqartoq, nunaqavissut akitsuusersorneqarneri annikinnerutillugu, avataaneersut annertunerutillugu, taamaalilluta nunatsinneersut avaleraasartoorniartut pikkorissarnissaminnut aamma misilittagaqarnerulernissaminnut periarfissagissaarnerutikkumallugit. Kisianni tassa paatsiveerunnarpoq naalakkersuisooqatigiit akornanni assigiinngitsunik oqariartuuteqarneq, uagut isumaqatiginninniaqataasussatut partiitut soorunami nalornilerpugut, taava partiit, naalakkersuisooqatigiit qanorpiaq isumaqarnersut, siunnersuutiminni arlaannik allariarlutik taava oqaluttarfimmi allatut oqarlutik. Kisianni siunnersuummi allassimavoq sinerissap qanittuani avataasiornermiillu aalisarnermit aalisakkat tamakkerlugit akitsuuserneqarniartut. Anton Frederiksen. Uagut ullumikkut pissutsit taamaakkallartillugit akitsuusiiniarneq isumaqatiginngilarput. Aamma siunnersuutigivarput takornariartaatinut akitsuutit apparsarniarneqarnerat taanna akerleraarput, isumaqaratta nunaqavissut maani aallerfigiinnarnagit, kisianni aamma avataaninngaanniit tikittut aallerfigisariaqarigut, taamaalilluta uagut aningaasanik ajornartorsiuteqareerluta maani ilutsinni uatsinnut neriinnarsinnaanngilagut. Taamaammat una aamma uani oqartugut massakkut ungasinngitsukkut SIK oqarpoq suliffissanik amigaateqarpugut, ilaasortagut suliffissaqartariaqarput. Taamaammat aningaasanut inatsimmi siunnersuummi siunnersuutigivarput soorlu aamma Sulisitsisut nunaqavissut peqatigiiffiata kissaatigigaa aaqqissuusseqqinnerit inissianik taakkua aningaasaliiffigineqartariaqartut aamma assassorlutik sulisut suliffissaqarniassammata, inuit sulilerpata soorunami aningaasat amerlanerusut saalissapput, massakkut suliffissaarutta amerligaluttuinnartillugit aningaasat ikiligaluttuinnarput. Andreas Uldum, tassunga akinissamut periarfissippat. Tassami uanga tunngaviusumik isumaga imaappoq. Nunatta pisuussutai, nunatta tamarmi iluanaarutigissagai. Taamaammat pissusissamisuuinnartutut isigaara akitsuusersuisarneq aalisakkanut. Kisianni taanna eqqartorsinnaavarput isumaqatigineqanngippat akitsuusersuisarneq aalisakkanut assigisaanut. Kisianni eqqarsaatiginikuusi qanoq akitsivitigissanerlusi? Kisitsisinut taakkartuisinnaanngilanga uunga malaannarlunga. Kisianni aamma eqqarsaarnartuartippara oqariartuuteqarneq uku ilaasortaatinut akitsuutit innuttaasuninngaanniit aaniarneqartutut oqariartorneq. Taanna uanga paasisinnaanngilaq, apparneqassooq, qammarniarpagut takornarissat, taamaalilluni aamma takornarissat tikikkaangata uani umiarsuaq kisiat iluanaarutigineqassanngilaq, nunatsinni pigunik, illoqarfimmut angalaalerunik, pisiniarfinnut iserunik, sanalukkanik pisigunik, Katersugaasivinni soorunami aningaasanik ilioraarujussuussapput nunatta pissarsiaqarfigissagaanni, pissarsiaqaatigisassaanik. Kisianni aamma oqarusuppunga takornarianik angallassisut aamma taakku akissarsisarput, taakku akileraartarput. Unaarannguaq kisiat isiginnaarlugu kisianni assiliaq anginerusoq isigalugu aaqqissuunniarsarinissaanut taanna uanga oqaloqataarusuttorujussuuvunga imatut oqaannanngikkaluarluta, qanoq. Taanna ajuuippoq ajorpoq. Taava kisianni iluarnerussaaq taava qanoq perusukkaanni, isumassarsiat pitsaasut tamaasa tusarnaarusuppakka suleqatigiissutiginiartigit aporfeerarpassuit ujartorusaaginnarnagit. Aaqqissuusseqqinnerit massakkut pisariaqartut nammineq takusinnaavarput. Aningaasanummi inatsit ukioq manna amigartoorpoq ukiorlu kingulleq. Aaqqissuusseqqinnerit uani pingaaruteqarluinnartut aamma nammineerluni Torben M. Andersenip oqaatigivaa Grønlandsbankillu direktøriata. Sara Olsvig, aaqqissuusseqqinnerit pisariaqavipput. Suleqataasannginnassi? Suleqataassaagut, aaqqissuusseqqinnissat piareersarneqarneri uagut naalakkersuisuutitaqarnitta nalaani aallartipparput. Aammalu isumaqatiginninniarnerit aallartikkaluarlugit. Taava 2013-imi qinersisoqarmat ajoraluartumik unikaallapput. Immaqa aaqqissuusseqqinnissat siusinnerusukkut aallartinneqarsimasinnaagaluartut kinguaattoorlutik. Taannalu assut uggornarpoq massakkut, piffissaq taamaalereermat aammalu amigartooruteqartarnerput taamaalereermat. Kisianni naqissuserusuppara aaqqissuusseqqinnerit tassaanngillat aningaasanik nutaanik kaaviiaartitsisussat, tassaapput sipaarniarnerit. Ullumikkumullu takusagut aaqqissuusseqqinnissamut pilersaarutit tassaannaapput sipaarniarnerit, ujartugassarpullu tassaavoq sipaarniarnerit saniatigut aningaasanik aamma nutaanik kaaviiaartitsilernissaq, taakkulu aamma aaqqissuusseqqinnikkut ingerlanneqarsinnaapput assersuutigalugu suliffissaaleqisut eqqarsaatigalugit suliffissanik nutaanik pilersitsinikkut. Anton Frederiksen. Allatigullu. Aaqqissuusseqqinnerit tassa ullumi eqqartukkatta ilagivaa aamma Inatsisartut ataatsimiittarfiani. Tassalu siusinaarluni sulisinnaajunnaarnersiutilinnut tunngasut. Uagut isumaqarpugut aaqqissuusseqqinnerit taamaattut illuatungaanut saatinneqartariaqartut. Ullumikkut suliarput tassaavoq inuit suliffissaqanngereersut sulisinnaajunnaarsimasut ajoqutillit timikkut tarnikkullu arlaatigullu ajoqusersimasut taakkua suliteqqinniarsarineqarput. Sipaarutiginiarneqarpoq 40 millioner koruunit. Taakkunanngaanniit. Qanoq ilillutik inuit taama ilungersoreertigisut suli qaavatigut artukkerniarneqassappat? Uagut angorusutarput tassaavoq inuit ukua sulisinnaajunnaarsimasut imaluunniit suliffissaaleqisut 4000 sinnillit taakkua siulliullugit suliffissarsiuttariaqarpagut, isumaqarpunga aaqqissuusseqqinnerit tassaasariaqartut inuussutissarsiornikkut aaqqissuussinerit aningaasanik nunap karsianut isaatitsisinnaasut, tassaapput tigoriaannaat, immami pissarititaasut suli amerlanerusut nunatta avannarpasinnerani. Nammineq suliffissaasinnaasumik oqaaseqarsinnaavit? Suliffissaasinnaasut qaninnerpaat tigusinnaasarput tassaavoq avannaani qaleralinniarnermut tunngasut, piniarnermut tunngasut, inuit ulluinnarni atugaannut kivitsisinnaasut, aamma inuit nuannaarnerulernerani sunniuteqartussat. Frederiksen, aamma nalunngilarput aasaanerani sulisussaaruttarput avannaani fabrik. Nalunngilarput sulisussaaruttartut, kisianni taamaakkaluartoq taanna uniffigiinnartariaqanngilarput, suliffiit pitsaanerusumik aaqqissuunneqartariaqarput ataavarnerusumik imaanngitsoq sulisartut suliartoqqusinnarlugit taava ullormi soraarseqattaarlugit. Tassa. Tamakku ilaasariaqarput. Anda Uldum. Ja. Ungaserujussuarpallaanngikkaluarpoq, qanoq, isummagut. Kisianni uanga isumaqarpunga, soorunami inuppassuaqarpoq, siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnikut sulisinnaanngivittut. Taanna aamma akuerisariaqarpoq, kisianni inuppassuaqarpoq suli piginnaasallit, suli pisinnaasut, sulerusukkaluartullu, immaqa piffissaq annikikkaluaq, aamma ajunngilaq sulisinnaasut tamaasa atorluartariaqarpagut, piginnaasut tamarmik atortariaqarpagut massakkut uunga killinnitsinni. Taamaammat una aaqqissuusseqqinneq atukkanik immaqa ajornerulersitsiniarnermut tunngassuteqanngilaq, kisianni aningaasanik pigisatsinnik ikittunik atorluaasinnaanerulernissarput anguniarlugu taamatut iliorniarsarivugut. Taamaammat immaqa ungaserujussuarpallaanngillat isummat, kisianni taamaallaat immaqa qanoq, qanorpiaq isigissanerlugu ajornartorsiutitut imaluunniit periarfissatsialattut isiginerlugu taanna apeqqutaaginnarpoq immaqa. Naalakkersuisutut illit qanoq ataatsimoortitsisinnaavit? Uanga nammineq kisima ataatsimoortitsisinnaanngilanga, kisianni oqaloqatiginnikkut, paaseqatiginnikkut immitsinnut tusarnaarluta, imaanngitsoq uanga suna tamaat aaqqissinnaannginnama aningaasaqarnerput. Sooqatigiillisimi ilissi katersisissaavusi? Ja, soorunalimi katersiniarsarivunga, katersuutsitsiniarsarivunga, taamaammat aamma aningaasanut inatsimmut oqaloqatigiittaqattaarpunga oqarnittut massakkumut iluarisimaarnartorujummik, paaseqatigiiffiusorujummik, uanga isumalluarpunga, aamma innuttaasut peqqugamitigut suleqatigiinniaritsi. Taanna ilungersorlunga uanga anguniagarissavara, aamma naalakkersuisooqatima nalunngilara taanna ilungersorlutik anguniagariumaaraat, aamma apeqqutaaginnarpoq soorunami partiit tamarmik. Imaanngitsoq illuatungiliuttut kisimik. Kisianni aamma uagut tunuliaqutigut partiiqatigut. Bent Sørensen, uku aaqqissuusseqqinnerit sinaakkusiisarput. Taamatut suliffeqarfiuteqarluni aaqqissuusseqqinnermut qanoq eqqigaasaqarsinnaava? Tassa taanna aamma eqqoriaruminarpoq soorunalimi qanoq eqquuseqarsinnaanersoq. Una pingaarnerpaavoq kisianni soorlu aningaasaliisussarsiornermi aamma tatiginartunik soorlu taakku eqqartukkagut sinaakkusiinissaq taanna pisariaqartoq. Taavalu aamma politikkikkut oqaloqatigiittoqarluni siammasissumik aalajangiisoqarnissaa. Soorlu assersuutigiinnarlugu aatsitassarsiornermi aamma taanna atorfissaqartinneqartoq. Isumaqatigiissutigineqartariaqarpoq qanoruna sunuk sinaakkutit atorlugit aningaasat avataaninngaanniit aaniarneqartussaasut, aningaasaliiqataasussat, suliffissanik pilersitsisussat, aningaasaqarnitsinni annertusaasussat, taamaalluta aamma assigiinngitsunik akissaqarnerulissagatta soorlu eqqartorneqarput sulisinnaajunnaarnersiutillu imaluunniit allatigullu atorfissaqartinneqartut. Aamma nalunngilarput tassanngaanniit aamma imaat inuiaqatigiinni aamma aningaasaliiqqittussaalluta. Uani tassani aamma piumasaqaatiginikuuarput una tassalu suliniuteqarnermi politikkikkut aamma qanoq iluaqutaanersoq uuttorneqarsinnaanissaa aamma taanna qiviarneqartariaqartoq. Imaassanngilaq aningaasaliigutta taava puigorlugu qanoq kinguneqarnersoq. Aningaasaliissutigut iluaqutaanersut, aningaasaqarnitsinni siuarsaanermut iluaqutaanersut, taanna aamma qiviartariaqarparput. Aap, naatsukullammik Anton Frederiksen, taanna akisinnaaviuk? Soorunami. Assersuutigisinnaavarput siorna suliffissaqartitsiniarneq siunertaralugu 174 millioner aningaasaliissutigineqarput. Kisianni ullumikkumut takusinnaasagut naapertorlugit suut naammassineqarpat, qanoq inerneqarpa, qanoq kinguneqarpa. Imaappoq ataasiakalaartumik aningaasaliisarnerit ajunngikkaluarlutik, kisianni aningaasaliineq naammassippat kinguneqanngitsumik ataavartumillu ingerlaavartitsisumik sunniuteqanngippat asuli aningaasaliisoqarsimassooq. Tamakku pinaveersaarniarlugit pilersaarusiorluartoqartariaqarpoq kinguneqarluartumik sulianik ataavartumik ingerlaarfissaqalertillugit. Soorlu assersuutigalugu uani aningaasanut inatsimmi oqarpugut siunnersuuteqarluta avataaniit tikisittagarpassuagut taamaaginnassappaat, soormi nammineerlugu pilersitsinianngilagut ataavartumik suliffiusinnaasunik. Tassa amigaatigineqartut suliffiit ataavartumik ingerlasinnaasut. Aamma minnerunngitsumik takusinnaagatsigu aningaasanut inatsimmi sanaartornissamut aningaasartuutit apparaluttuinnarput. Taamaalillutillu sulisitsisut aamma suliassaarukkaluttuinnarput. Tamakkua illuatungaa saatittariaqarpagut. Qanoq? Tassa nalunngilarput ullumikkut inuussutissarsiutit pingaarnerpaartaat tassa tigussaanerpaarlu qaninnerpaaq tassaavoq aalisarneq piniarnerlu. Tassa kalaallit qangaaniilli inuussutissarsiutigisimasaat maannamut suli pingaaruteqaqisoq. Aalisarneq iluamik ingerlallualeraangat, piniarneq iluamik tikiussuiffiuleraangat, inuit qiimmattarput, nuannaalertarput, nunami sulisunut sunniuttarput, tamarmik kusanartumik. Soorunami aalisarneq eqqarsaatigalugu aalisarnermut inatsit naammassiniartariaqarparput, sinaakkutissai erseqqissuuniassammata. Kisianni aamma eqqaamassavarput inuit amerlasoorujorujussuunngillat aalisarnermit suliffeqartut. Inupparparpassuaqarpoq nunatsinni allarpassuarni suliffeqartut, allaffissorneq, ilinniartitsisut, peqqissaasut, sorpassuarnik suliffeqartoqarpoq inunnik, akunnattunik isertitallit. Taakkuuppullu aamma ulluinnarni ulluinnap kaaviiaartinnissaanut artorsartut. Taamaammat Akunnattunik annikitsunillu isertitallu taakkua isigalugit aaqqissuusseqqinnissaq taakkua suliarisariaqarpagut. Taavalu aamma inuussutissarsiut ataasiinnaq isigivallaarnagu inuussutissarsiutit amerlanerusut isiginiartariaqarpagut. Taava naggataatigut una ilassutigilaarusuppara ilaatigut aamma amigaatigisarput uani pilersaarutinik takussallugu tassaavoq akileraartarnikkut taavalu inissialiornikkut aaqqissuusseqqinnissaq. Una aatsaat taariarput. Tassa innuttaasut aningaasarsiaqarnerulernissaat ilissi sulissutiginiarparsi? Appasissunik akunnattunillu isertitallit ullumikkut artorsartut taakkuusariaqarput annertunerusumik sammisagut. Ullumikkut takusinnaavarput akissarsiatigut naligiinnginneq alliartuinnarpoq, taannalu akiortariaqarparput, inuit amerlanerusut nunatsinni ajunnginnerusumik inuuneqalersinniassagutsigit. Tassa aningaasaqarnerput pitsaanngitsumik ingerlagaluartoq tassa ajunngilara taamatut? Tassa taannarpiaq siunertaavoq aaqqissuusseqqinnermi, sipaarniarneq ullumikkut immaqa assersuutigiinnarlugu inissialiornermut selskabit aningaasarpassuarnik tapiiffigineqartarput, immaqa namminneq akilersinnaasimagaluakkaminnik, taakkua nuukkaanni assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmut atorluarsinnaavagut taakku aningaasat, aammalu isumaginninnermut aningaasat aamma atorfissaqartitseqaagut. Taamaammat qiviartariaqarparput ullumikkut inuiaqatigiit aningaasaataat qanoq agguarneqarnersut inuiaqatigiinni, annertuvallaarujussuarmik inuit namminneq imminut nammassinnaareersut aningaasanik tunineqarpagut. Bent Sørensen, GA-meersoq, qujanaq unnuk manna takkissinnaagavit. Massakkullu oqallinneq politikeriinnarnik ingerlanneqartussaq aallartilerparput. Tassa maanna aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen tassa uani sapaatip akunnerani oqaluuttaqattaarnerani oqaasia una takulaariartigu. Amigartooruteqarluni ingerlasoqareerpoq. 2014-imilu aamma amigartooruteqartoqarluni. Taamatut ingerlatsinissamut killissaq qanittuararsuuvoq. Iluarsartuusseqqinnissallu inissaqanngippata killissaa qanilliartuinnassaaq. Maannakkut siunissamilu amigartooruteqarluni ingerlasoqassammat. Taamaattoqarneratigullu amigartooruteqarluni ingerlatsineq aningaasalersoruminaassinnaavoq. Andreas Uldum, tassa aningaasaqarnerput oqareernertutut pitsaanngilaq. Annilaanganngilit siunissamut? Uanga annilaanganngilanga siunissaq eqqarsaatigalugu. Apeqqutaaginnarpugut uagut nammineq iliuuseqarniarnerluta. Taanna iliuuseqarusussuseq uanga massakkut politikerit tamarmik akornanni takusinnaagakku, akisussaaqataarusussuseq takusinnaagakku, taavalu siumut siunissaq pillugu eqqarsarneruneq takusinnaagakku uanga ernumassutissaqassallunga pissutissaqartutut misiginngilanga. Suleqatigiinnissarput taanna aatsaat taama pingaaruteqartiga massakkut aamma taanna aallartereerpoq, taamaammat uanga ernumanngilanga. Torben M. Andersen oqaatigaa killissaa qanilliartorpoq. Taanna annilaanganartutut isigineqassanngila? Oqarnittut massakkut aalajangiinerit assigiinngitsut pisussanngorput. Taamaammat soorunami ernumanartumut killeqqajaavoq imaluunniit ernumanartumeereerpugut. Massakkut kisianni akisussaassuseqarluta aalajangiisaqattaalerutta ernumanartoq qaangissuarput. Nalunnginnatsigu uninngaannaraluarutta suli ajornerusumik pissalluta. Soorlu oqartoqarneratut ukiorpassuit ila uninngatiinnakkit suliassaraluagut, aalajangiiffigisassaraluagut aalajangiiffiginngitsoortaqattaarsimasagut. Massakkut iliuuseqalerpugut tamatta. Sara Olsvig, uani aningaasanut inatsimmi siunissarput qulakkeerneqarsinnaasutut takorloorpit? Qulakkiissagutsigu kisitsisit kusassakkat takusarunnaartariaqarpagut. Takuarput 2014-imut aningaasanut inatsimmi kisitsisit ajoraluartumik ilaatigut kusassarneqarsimasutut oqaatigineqarsinnaasut, akitsuutitut isertitassat isertinneqanngitsoortut nalunaarsorneqarsimagaluarput, ilaatigullu aamma allatigut immaqa eqqarsarluanngitsoorluni kisitsisit ikkussorneqarsimasut anguneqanngitsoorlutik, taamaalillutalu 2014-imut massakkut ilisimalereerparput annertoorujussuarmik amigartooruteqartussaalluta. Uagut taamaammat oqarpugut 2015-imut, 16, 17, 18-imullu kisitsisit takusassagut tassaasariaqarput piviusorsiortut. Aatsaat taamaalinikkut uagut Ilumoortumik unneqqarissumik akornatsinni eqqartuilersinnaavugut qanorpiaq aaqqiiniarnerluta. Taamaammat taakkua kisitsisit ujartorpagut piumasaqaatigaarpullu takussallugit oqaloqatigiinnerit nanginnerini. Piviusorsiortumik tassa uani sanavisi? Tassami ukiunut tulliuttunut piviusorsiorpalaartissavisi, soorlu Sara Olsvig nammineq oqaatigiviuk taamatut? Oqarusussuaq piviusorsiortumik iliunngikkaluarutta, inatsisinik unioqqutitsissagaluarpugut. Tassa missingersuusiornermi inatsit oqarpoq piviusorsiortumik aningaasanut inatsisiliussasugut. Taamaammat soorunami ilungersoqaat, atorfilittagut kisitsisit eqqoqqissaartut nassaariniarsarissallugit. Taamaammat aamma oqaloqatiginninnigut, Sarami oqaatigivaa tassa taanna ukioq kingulleq taamatut sinneqartoortussagaluarpoq, massakkut amigartoorpoq. Illit nammineq qanoq tamanna pinaveersaartissaviuk? Takutereerparput massakkut aningaasanut inatsisissami assigiinngitsorujuuvoq 2014-imut, taanna uanga attuumassuteqarfigivallaanngikkaluarpara, kisianni 2014-imi naleqqiullugu 2015 assigiinngitsorujuupput. Taamaammat sulilu pitsaanerusumik, qanoq, tagginiarsarivugut. Aamma taanna isumaqatigiissutigivarput, aappassaaneerneqarnissaata tungaanut taanna ilungersorluta kisitsisit suli qanoq, tutsuiginartut pissarsiariniarsarissavagut. Aamma soorunami uniorneqartarpoq ukiut ilaanni pissutsit allaanerusarput. Soorlu siorna 2014-imi tunngassutilik immikkut aningaasaliisoqarpoq, isertinngitsuugaqartoqarpoq, oqarusunnarporluunniit qujanartumik imigassamut tupanullu akitsuutinik. Takutiinnarpara ajunngitsumik ingerlavugut, kisianni immaqa ajuusaarnalaaraluarpoq aningaasat isertussaagaluartut isinngillat, kisianni qujanartoq aappaatigut. Kisianni pitsaanerusariaqarpugut ilumut taggiinissamut. Taanna ukiorpassuarni takutinneqartuaannarnikuuvoq. Anton Frederiksen, ilissi partiit nutaavusi, uani aningaasanut inatsisissaq suut pitsaaqutigivaat? Pitsaaqutaanik soorunami takusassaqarutta ingerlaannaq tikkuaassagaluarpugut. Aamma soorunami pitsaaquteqarpoq pingaartumik ilaatigut ilinniartitaanermut siuarsaaneq eqqarsaatigalugu. Kisianni soorunami aningaasassaqanngikkutta tamakku piviusunngortissinnaanngilagut. Ernumassuteqarpugut uagut. Inuit ilaqutariillu inigisaminniit anisitaasut taama amerlatigisut amerliartuinnassanngippata, suliffissaaleqisut amerliartuinnassanngippata, taava suliffissanik pilersitsisariaqarpugut. Taamaaliorutta aatsaat nunamut isaatitassat amerliartulissapput. Tassa taanna oqaatigaluarpara. Tassanilu aamma tikkuarpagut suut aqqutissaanersut. Raajartassat 12.000 tonsinik appartinneqarput, oqarpugut uagut, taakkua appartinngikkaluarlugit aaneqarsinnaapput imartatsinni aalisarfigineqanngitsumi, misileraaffigineqareersumi, iluatsittumik takutitsivigineqareersumi. Soorlu tamakkuupput nunat takarsianut isaatinneqarsinnaasut aningaasat, aamma avannaani Kullorsuarmi assersuutigalugu naammattorsuarnik qaleraleqarpoq, kisiannili tamakkiisumik suliffissaqartitsinngitsunik, tamakkiisumik tunisassiorfeqanngitsumik, tamakku pissutsit aaqqinneqarpata nunaqarfippassuarnilu aamma periarfissaqarfiusuni pissutsit aaqqinneqarpata taava assakaasut iluamik kaavilissapput pitsaasumillu aningaasarsiorneq ingerlalissuugut, inuit qiimmassapput, akiliisinnaalissapput najugarisaminnut, taamaaliornikkut aamma inuiaqatigiinni ingerlaaseq pitsaanerulertussaavoq. Aap. Tassa inissianik attartortittakkanik ineqarnermut tapiissutit pillugit Inatsisartut inatsisissaat ukioq manna oqaluuserineqartussaagaluarpoq. Tassa uani aaqqissuusseqqinnermi aamma taanna peqataagaluarpoq. Kisianni ippassaq tusagassiortunut, tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq taanna utertinneqaannartoq. Sooruna? Tassa kinguartikkallarneqarpoq ukiamut suliarineqartussatut. Oqaatigerusuppara aamma Sara ungasorujunngitsumik oqariartuutigivaa, imaluunniit tassuma aatsaannguaq. Imaat, ineqarnermut aaqqissuusseqqinnermik, qanoq, apersuutigisaqarluni. Tassa tassunga poortunga annerusut poortukkanik annerusunik suliaqartariaqaratta, ila sumineerannguit tigusaqattaarlugit aaqqissuusseqqiminertaqattaaginnaraluarutta, qanoq ataqatigiinngitsumik sulilinnginnissarput aamma taanna pingaaruteqarami. Kisianni oqarusuppunga, aasap ingerlanerani, upernaakkut ataatsimeereernerup kinguninngua ineqarneq pillugu isumasioqatigiittoqassooq. Taanna ornikkiartuaarparput ineqarneq pillugu aaqqissuusseqqinnissaq. Aamma Saara apersuutigisaa taanna akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq. Aallarniutigalugu oqaatigisattut, suna tamarmi ataatsikkut aaqqissuusseqqinnerit ingerlasinnaanngimmata soorunami taanna aamma suliassanik tullernut ilaassooq. Assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuuteqqitassanik peqarpugut. Tassa uani ingerlanerani aamma oqaatigaarput aaqqissuusseqqinnerit amerlasuut pisissaanikuugaluarput ukiuni kingullerni kisianni tunuartinneqaannartarpoq. Taava uani peqataaginnalerpusi tunuartitsinermut. Naa. Kinguartitsinermullu. Naa. Sara Olsvig, una taamatut tunuartitsinerat tassa oqaluuserisassatut qanoq tamanna tigusiuk? Soorunami suna tamaat ataatsikkut suliarineqassanngilaq. Kisianni kinguartitsisaqattaaraanni aamma kinguaattooraluttuinnartussaavugut, nalunngisarpullu tassaavoq aaqqissuusseqqinnerit aallartinngippata taava killissaat tikissuarput ukiut ikittunnguit qaangiuppata. Taamaammat uagut suli ujartorparput tigussaasumik oqaaseqartoqassasoq aammalu takutitsisoqassasoq ukorpiaat massakkut ingerlanniarpagut. Kisianni aamma sumineerannguit aaqqiminiaqarlugit ilaatigut aamma angusaqartoqarsinnaavoq. Assersuutigalugit taakkua takornarissanut akitsuutit, takornarissanut angallassisunut akitsuutit massakkut eqqartorneqartut uagut isumaqataavugut apparujussuarnagit immaqa annikinnerusumik appariarlugit taava saniatigut aamma timmisartuussinermut akitsuutit appassagigut taamaalilluta angallanneq aamma ajunnginnerulersikkumallugu ilaatigut suliffissanik aamma ornitaqarsinnaanissaq, nunaqavissunut aammalu avataaniit takornarissat tikissinnaanissaat eqqarsaatigalugu immaqa eqaallisaasinnaagatta taamaalinikkut. Taamaammat annertuut eqqartorsinnaasariaqarpagut ukiut arlallit qaangiuppat sunniuteqartussat kisianni aamma ullumikkut aqagulu sunniuteqartussaasunik minnerulaartunik allannguutissanik eqqartuisariaqarpugut. Taakkulu aamma eqqartornissaat assut qilanaaraarput. Unali uterfigilaarusuppara, kontomi uani inatsisissatut siunnersuummi aaqqissuusseqqinnerni sunniutissat. Tassani ukiut ikittunnguit ingerlaneranni 300 millioner aaniarneqarput. Ilaatigut aalisarnermit aalisakkat tamakkerlugit akitsuuserlugit 65 millioninik. Taannalu assersuutigiinnarlugu massakkut allanngortinneqarnialereerikattassimappat taava 65 millioniunavianngilaq annikinnerussooq. Taamaammat erseqqissumik oqariartortoqarsinnaanissaa naalakkersuisuniit qanorpiaruna siunnersuuteqartugut partiigut isumaqatigiississinnaavagut naalakkersuisooqatigiit apererusunnarput partiivi isumaqatigiissinnaappaat sunaana siunnersuutigigaat taava oqaloqatigiinneri immaqa ajunnginnerusumik ingerlassagaluarput. Andreas Uldum. Tassami, piffissaq ingerlapallammi, ja. Naatsukullammik. Oqaatigerusuppara ajuusaarnalaarpoq partiit ilaannaai peqataatinneqarmata uanga partiira sinnerlugu maani nikorfannginnama naalakkersuisutut uani nikorfagama. Taamaammat tulluarsimassagaluarpoq Siumut Atassut aamma Demokraatillu maaniissimasuugaluarluni immaqa oqallinneq pitsaanerusumik ingerlasimassagaluarpoq. Taamatut oqaatigeriarlugu kinguartitsisaqattaarnerit peqataaffiginikooqaagut, Demokraatit tungaaninngaanniit aap. Uagut aamma peqataaffiginikuuvugut naalakkersuisooqatigiinnikuuvugut taamani aamma uagut kinguartitsisaqattaaqaagut assut. Aalajangiinngitsoortaqattaarluta. Kisianni suliassat massakkut tiguarput uagut. Suleqatiserinnippugut aamma qularutiginngilara ilissi assat isaassarput tigorusussagissi oqaloqatigiinnikkut paaseqatigiinniarsarinikkut taanna anguniarsarissuarput aporfeeralersorniarsarinata immitsinnut. Oqanngikkaluarlunga taamaaliortoqartoq. Kisianni qilanaarpunga oqaloqatigiinnigut nanginnissaannut soorunami nunarput pillugu tamatta ilungersorpugut. Taamaammat qilanaartupilussuuvunga partiit tamarmik aamma peqataanngitsut oqaloqatigisaqattaarnissaannut. Politikerit oqaloqatigiittarnissaat pillugit oqallinneq ingerlanneqaqqittarumaarpoq. Unnuk manna oqallinnermutmi peqataasunut qujanaq tassuugu suleqaterput Jonas Løvsell Vedel qallunaatuumik oqallitsitsissaaq eqqaasitsissutigissavaralu qulaarpaa Facebookeqaratta tassani oqallinnernut peqataasinnaavutit apeqqutissaqarussilu tassani aamma apeqquteqarsinnaallusi. Qulaarpaa ullut 14-it qaangiuppata aallakaatitseqqissaaq unnummut qujanaq.